Республикӑра кӗҫӗн класс ачисене вӗри апатпа тивӗҫтересси пӗр кӑлтӑксӑр йӗркеленет. Ачасене паха та техӗмлӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокӗнчи шкул та ку енпе Раҫҫей шайӗнчи иртнӗ конкурсра палӑрнӑ. Ял тӑрӑхӗнчи чи лайӑх шкул столовӑйӗ номинацире мала тухнӑ вӗрентӳ учрежденинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Вӑхӑтра апатланни, тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокӗнче вырнаҫнӑ шкул поварӗсем шӑпах та ачасене яланах усӑллӑ апатлантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн столовӑйӗнче тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме эпир тӑрӑшатпӑр. Ытларах вӗсем килӗштереҫҫӗ гарнирсем, ҫӗрулминчен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫсем, чустаран, тестӑран ытларах кӑмӑллаҫҫӗ ачасем. Ачасем питӗ килӗштерсе столовӑйне ҫӳреҫҫӗ. Вӗри апатсенчен какай котлечӗ, яшка, шаркку, тӗрлӗ кӗрперен хатӗрленӗ пӑтӑ тата усӑллӑ витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ салачӗ, типӗтнӗ улма-ҫырларан хатӗрленӗ компот. Ачасем пӗтӗмпех кӑмӑлласа ҫиеҫҫӗ. Мана килӗшет макарон, котлетпа салат и компот. Килӗшет. Яшка. Тутлӑ-и кунта пӗҫереҫҫӗ? Кунта тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Сана анне ҫакӑн пекех килте тутлӑ ҫитерет-и? Мана аха. Шкул столовӑйӗн апат пахалӑхне нумай пулмасть Раҫҫей шайӗнче те хак пама ӗлкӗрнӗ. Ял тӑрӑхӗсенче чи лайӑх столовӑй ята шкул малтан район, кайран регион шайӗнче хӳтӗленӗ. Каярах вара Раҫҫей шайӗнче те малтисен шутне лекнӗ. Пирӗн ӗҫе питӗ тӗрлӗ енчен хакларӗҫ. Чи малтан поварсем мӗнле пирӗн хатӗрленнӗ хӑйсен професси енчен, хӑйсен пултарулӑхне вӗсем мӗнле ӳстерсе пыраҫҫӗ, ҫавна пӑхаҫҫӗ унта. Пирӗн шкулти ачасене ҫитерекен меню мӗнле паха та пуян. Тата пирӗн технологи енчен мӗнле оборудовани шкулта пур, вӑл мӗнле ӗҫлет. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров та конкурсра палӑрнӑ столовӑй апат-ҫимӗҫӗпе паллашрӗ. Ятарлӑ куравра 12 кун валли хатӗрленӗ шкул апатне курма пулчӗ. Ачасем вӗсен усӑллӑхӗ пирки те пӗлеҫҫӗ. Кӑшман пуҫ мимине ӗҫлеттерет. Иҫӗм ҫырли нумай вӑй парать, ӑна рациона ятарласах кӗртмелле. Ку вара купӑста яшки. Пирӗн шкулта ӑна ачасем те, вӗрентекенсем те юратаҫҫӗ. Иккӗмӗш апат чӑх какайӗнчен хатӗрленӗ плов. Мускавра иртнӗ конкурсра ҫавӑн пекех поварсем чӑваш халӑх апат-ҫимӗҫӗпе те паллаштарнӑ. Ачасене килте еплерех сӑйланине кӑтартса парасси конкурсӑн пӗр пайӗ пулнӑ. Куравра тӑратнӑ ҫимӗҫсемпе ашшӗ-амӑшӗ те паллашма пултарчӗ. Усӑллӑ та витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫпе сӑйланни шкул ачисемшӗн уйрӑмах усӑллӑ. Акӑ, тӗслӗхрен, куравра Ҫав тери ырӑ та техӗмлӗ шӑршӑллӑ кукӑльсем, хӗрлӗ кӑшманран хатӗрленӗ яшка, рис, котлет тата улма-ҫырла. Шӑпах усӑллӑха тата пахалӑхне шута илсе шкул столовӑйӗсенче хатӗрлеҫҫӗ те шкул ачисем валли апат-ҫимӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсен комитечӗн пайташӗсем час-часах шкул апачӗпе паллашса ӑна хак параҫҫӗ. Ҫитменлӗхсем пулсассӑн вӗсене яланах шута илме тӑрӑшаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ курава пухӑннисем. Апачӗ тутлӑ, столовӑйӗнче яланах таса, поварсем пирӗн яланах таса, хӑйсем тирпейлӗ, сӑпайлӑ. Ачасемпе нихҫан та хӑркар калаҫса курнине нихҫан та курман. Апат енчен ачасем аслӑрах пӗчӗкрех чухне веҫех ҫисе яратчӗ. Халь пӑртак пысӑкланчӗ те, мама, кӑна час килмест ман тет. Юрать тетӗп, эс а пӗрремӗшне янтӑ иккӗмӗш кӗмест, потому что вӗсен порцисем чӑнах та пысӑк. Самантпа усӑ курса вӗрентӳ министрӗ шкул пурнӑҫӗпе те тӗплӗн паллашрӗ. Ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсем, хастар вӗрентекенсем, пултарулӑха аталантармалли лапамсем, шкулта аталанма, ӑс пухма пӗтӗм майсем пур. Ҫӗрпӳ районӗнчен эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.